Nú ætlum við aðeins að skipta gír og fara yfir Git. Það er mjög svona alls ekki tengt CSS en er svona almennt tól sem mjög gott að læra á eitthvað tengt því. En þessi yfirferð öll byggð á köflum 1, 2, 3, 6 og 7 í Pro Git eftir Scott Chacon og Ben Staub sem ókeypis bók sem við getum lesið nánar í á netinu og mjög góð. En til að byrja með þá version control þetta hugtak að við erum að vinna í einhverju og við erum með skrár sem við erum að vinna í og einhverjum tímapunkti höfum við útgáfur af þessum skrám sem þá eitthvað, hey, ég kláraði þetta og við þurfum síðan að fara að vinna eitthvað nánar í því og þá erum við að fara að búa til einhverja næstu útgáfu og þetta leyfir okkur að vera með svona version control sem er stýrir þessum útgáfum okkar, leyfir okkur að treysta því að vinna okkur sér örugg að því við höfum eitthvað kerfi sem við geymum úr þessar útgáfur í og það leyfir okkur líka að fara fram og tilbaka í tíma að því að þegar við klárum eitthvað, hey, ég var að klára fyrst útgáfu af verkefninu svo ætla ég að halda áfram með það á morgun og svo ger ég þriðju útgáfuna og svo þarf ég að athuga, hey, hvernig leit þetta aftur út þarna í fyrstu útgáfunni, það var eiginlega betri lausn en ég með núna þá getum við farið tilbaka í tíma og skoðað og séð nákvæmlega þá útgáfu og þetta leyfir okkur líka að gera tilraunir á þess að skemma allt af því þegar kannski lenti því að vera búin að koma upp einhverju forriti og það virkar allt og þið ætlaði að gera einhverja tilraun til þess að kannski refaktora það, gera kóðan einhverja aðeins fallegri og allt í einu virkar ekkert og þið eru ekki viss hvað brotnaði og þið farið að gera hérna undo, save, keyra undo, save, keyra þannig að þið vitið ekki á hvað tímapunkti tilraunin okkar fór í eitthvað rugl og fór að hlutin þetta að virka en með því ég raun að búa þá til einhvern svona punkt í þeim tíma þegar þetta virkar þá getum við alltaf bakkað á þann punkt og byrjað aftur það þá getum við bara hent tilraunin okkar og byrjað aftur á einhverju stað sem allt virkar og þið hafið öll útfært einhvers konar version control hvort sem að það að búa til einhverja sér möppur þar sem að þið takið afrit af öllu dótin einhver og setið inn í möppuna eða sendið einhverja þar sem þið að vinna í til einhvers til yfirlesturs einhvern veginn þurfið að auðkenna þá útgáfi frá þeirri útgáfi sem þið haldið áfram að vinna í þannig að þá farið þið einhvern veginn að búa til einhverja svona nafna hefðir sem eru oft eitthvað svona ekkert svo góðar og verða svona til í hita leiksins. Og svo þurfum við einhvern veginn að fara að setjast niður og segja shit, ég hérna með 6 útgáfur á ritgerðinni minni ég þarf einhvern veginn að koma þeim saman í ritgerðina sem ég að fara að skila og það verður svona hausverkur. En með því að nota version control þá eru raun hægt að færa svona mikið af þessari logistík sem þá að við raun búa til þessar útgáfur og að sameina þessi inn í eina yfir í eitthvað kerfi sem hanna til þess. En í sinni einföldustu mynd þá erum við með eitthvað hérna version control kerfi sem við erum með á tölvun okkar og við erum þá með eitthvað svona gagnagrunn í þessu kerfi og síðan erum við með leið til þess að ná í útgáfu af skrán okkar og síðan tjekka hana inn í þennan gagnagrunn. Þannig að við tjekkum inn skrán okkar og fáum útgáfu 1 af henni, við breytum henni aftur, tjekkum hann aftur inn, fáum útgáfu 2, tjekkum hann aftur inn, fáum útgáfu 3 og svo framvegis. Síðan fyrir við að vinna með einhverjum öðrum og við þurfum einhvern veginn að koma þessum útgáfum af skránum okkar, forritskóðunum okkar á milli þeirra sem eru með okkur í teimi og þá viljum við eitthvað svona centralized version control og þá erum við með einhverja sameiginlega miðlæga geymslu fyrir útgáfunar okkar. Þannig að þá erum við ekki við lengur ein að vinna í einhverjum útgáfum heldur erum við að vinna í einhverju teimi og við erum að vinna saman og þurfum þar að leiðandi einhverja sameiginlega geymslu. Og dæmum svona centralized version control eru Subversion, CFS, TFS sem Team Foundation Service sem svona Microsoft tool. Og þá eru við ekki, þá eru við að losna með þetta eitthvað, ég er búin að vera hamast í verkefninu okkar í kvöld og ég sippa því öllu saman og ég sendi sippskrálið af ykkur, þú unsippar og reynir einhvern veginn að klístra því saman við það sem þú er búin að vera að vinna, sippar því síðan saman, sendir aftur á mig og þetta verður mjög hratt, mjög flókið og mjög erfitt. Þannig að við erum með einhvern miðlægan gagnagrunn sem við erum með raun að geyma og við sendum allt í þennan gagnagrunn í staðan fyrir að senda okkur á milli. Þannig að það skalast alltaf mjög illa að vera að senda svona sipskjöl ef við erum 3 og svo verður það bara exponentially verra eftir að bætast við fleiri og fleiri teimi okkar.
Og þetta hefur síðan náttúrulega þann aukakost að geyma alla söguna og allar útgáfur af öllum kóða sem er checkaðar inn. Og þá verður þetta þannig að við erum með einhverja tvo einstaklingar sem eru að vinna saman í verkefni og þá í raun checkum við skránna út á tölvu A og síðan einhverja útgáfu á tölvu B, vinnum í því og checkum það inn og síðan ef það er einhver munur þarna á, þá mun kerfið reyna að finna út úr því sjálft hvort munurinn sé í raun geti svona mörg sæðum saman án þess að fá hjálp frá einhverjum eða ef að það voru báðir búin að vinna í sama hlutanum á skjálinu að þá þarf einhvern veginn að finna út úr nákvæmlega þeim breytingum. Þannig að ef að það er hægt að finna sjálfkraf út úr því þá var það gert, annars eru tekin minnstu mögulegu breytingar sem að þarf að eru manneskja þarf að ákveða. Þannig að þetta eru lagar það líka að þurfa ekki að fara að finna já ok, þú bættir bara við í þessa sex skjöl og ég bæti því bara öllu við í þessa sex skjöl. Og síðan að lokum höfum við svona distributed version control þar sem við höfum einhverja miðlega geymslu einhvers staðar en síðan hefur við raun hver einasti client og client verður þá við hérna sem erum að vinna okkar tölvu einhvers staðar afrit af öllum gögnunum. Og dæmi þessi kerfi eru Git eða Mercurial og við ætlum þetta að læra á okkur á Git. Og þá er það þannig að við erum ekki bundin við það að hafa aðgang að þessum miðlæga vefþjóni eða miðlæga þjóni einhverstaðar til þess að geta unnið vinnun okkar. Heldur höfum við í raun snapshot af öllu kerfinu á okkar tölvu og ef við missum netsamband, ef eitthvað kemur upp á þessum þjón eitthvað, þá við höfum við alla og við getum haldið á okkur að vinna. Við erum ekki stopp. Og þá er það þannig að við erum með í raun þennan miðlega þjón hérna sem er með þennan gagnagrunn en síðan erum við með afrit af þessum gagnagrunn á öllum þeim tölvum sem að vinna með þessar útgáfur af þessum skjölum. En þessi miðlega geymsla heitir á ensku repository og oftast kallaði repo eða þeir eru núna git repo. Þannig að það er raunin það sem við verið að meina þegar ég segi hérna hey, ertu búin að klóna git repoið? Þá er það, ertu búin að taka afrit af þessu repository sem geymir alla kóðan í miðlægu geymslunni og færa það yfir á tölvuna þína. En git var sem sagt upprunalega búið til af Linus Torvalds sem að bjó líka til Linux stýrikerfið. Og hann bjóð það til út af því að hann var að nota eitthvað kerfi sem að ætlaði að fara rukkan fyrir það að nota það kerfi fyrir í raun version control á Linux kernelinum. Þannig hann tók sig frí og skrifaði git og markmiðin voru sem sagt að það ætti að vera mjög hratt, það ætti að vera mjög einfalt og það ætti að styðja svona ólínulega þróun. Ólínulega þróun er þá, ég get verið að vinna í einhverjum parta af einhverju risastóru kerfi, ég get verið að gera það í 6 mánuði og ég get síðan einhvern veginn tekið þessa vinnu og komið henni auðveldlega inn í aðal þróunina á kerfinu. Þannig að það ætti ekki að vera sársaukafullt að vinna svona, í mismunandi útgáfum af kóðanum og síðan saminað einhverjum tímapunkti saman. Og þá ætti þetta að vera dreift, þannig að það væri svona distributed. Og Git virkar þannig að það geymir skrár í verkefninu okkar sem er þá verkefninu okkar skilgreint inn í einhverjum folder á tölvunum okkar og stöðun á þessu öllu saman, stöðu á öllum skránum sem snapshot á hverjum tímapunkti og hver tímapunktur er þá gerðu þegar við committum einhverju inn í kerfið. Og þá ef að skrá hefur ekki breyst neitt, þannig að ég var að vinna, ég er með A, B og C skrár í verkefninu mínu og ég breytti bara A, ég breytti ekki B og C, þá þarf ekkert að geyma neitt nýtt fyrir B og C, það er bara að vísa því fyrri útgáfur A, B og C. Og þetta fer þá að virka svona líkt og eitthvað skráakerfi. Þannig að við höfum í raun hérna A, B og C, við höfum þessa fyrstu útgáfu öllum skránum, í útgáfu 2, þá breytist A en ekki B, og B breytist ekki fyrir ný útgáfu 4, þannig að þá er vísunin í þessu snapshoti hérna fyrir version 2, er raun bara alltaf snapshotið af fyrstu útgáfunni á skjalinu, og svo frammeðis fyrir alla skrár í kerfinu.
Þannig að það þarf ekki að geyma meira en hérna, það sem breytist. En ég get samt á hverjum tímapunkti séð útgáfur á öllum skjölum á fyrir hvert commit, fyrir hverja útgáfu. Og Git er sem sagt staðbundið, eða svona lokal, það getur keyrt locally án þess að vera með þessa tengingu út af því að er distributed version control. Og þá getum við gert það án þess að vera með tengingu við server, sem því þá að allt sem við gerum er mjög hratt, af því allt sem við erum að gera er við bara að gera tölvun okkar, við erum ekki að bíða eftir því að opna einhverja nettengingu eitthvað út og eiga við hlutina þar, fá svar og fá síðan sent svari til okkar tilbaka á tölvun okkar. Og við getum unnið og bætt við repoið án þess að við séum með net, eða þá við getum bara unnið og verið að bæta við bara yfir daginn og svo einhverjum tímapunkti á við förum, þá ýtum við öllum útgáfunum okkar yfir um einhvern miðlæga þjón, þannig að aðrir geti síðan sótt þau afrit hjá, á miðlæga þjónun. Og Git byggir á heilleika eða á sagt, integrity og það er sagt, svona tjekksumma sem er byggð á SHA-1 reikniritinu sem fylgir inn hverju einasta kommiti. Þannig í hvert skipti sem við kommitum þá búið til svona einkvæmt auðkenni fyrir það check-in sem við getum síðan notað til þess að vita nákvæmlega hvaða útgáfu þær skrár breyttust við. Þannig að þetta er dæmi um auðkenni, mjög langur hexadecimal strengur. Og það er hér um bil ómögulegt að tapa einhverjum upplýsingum ef að við erum að nota Git svona, og við vitum cirka hvað erum að gera. Og að einhverju hlutir sérst spillist, að einhver skjöl skemmist eða verði í raun útgáfunar að þeim verði eitthvað öðruvísi en þar sem við vorum þegar við tjekkuðum inn, að það þarf alltaf að vera að tjekka að þessi heilleiki sé til staðar. Er þetta nákvæmlega sama og það sem er að koma frá sörunum? Já, það eru hérna tjekksumunar passa alltaf saman. Og Git bætir yfirleitt bara við, sérst, Git er bara aktiv, það er ekki að sérst, breyta eða skipta einhverju út. Þannig að ef við erum að nota Git og við gerum eitthvað, við bætum við skjali, þá bætum við skjalinu. Ef við séum fjarlægum skjali, þá erum við að fjarlæga útgáfuna af skjalinu á þeim tímapunkti. En í fyrri útgáfum er ennþá skjali til og því er ekki eitt. En sem því það, um leið og við höfum committað einhverju í Git, þá er mjög erfitt að tapa því. Þannig að þess vegna er gott í Git að committa oft og committa snemma. En um leið og við höfum komið með eitthvað, hey, bara fyrsta útgáfan, cool, það virkar, ég bara með, hérna, þú veist, index.html og CSS sem heitir komið. Þannig að ég er búin að vinna í þessu í klukkutíma, ég komita, fínt. Og þá erum við að lenda í því að við erum aldrei að fara, er aldrei neitt að fara að koma okkur á óvart sem er að fara að skemma fyrir okkur. Og út af þessu þá er einfalt að gera tilraunir og prófa að segja áfram. En í Git eru sem sagt skrár með þrjár stöður, þar geta verið committed, sem því er að þær eru geymdar í local gagnagrunninum okkar í Git. Þar geta verið modified, þá er í raun einhver útgáfa sem var áður til í gagnagrunninum hefur verið breytt og þær geta verið state sem því er að þær eru sem það er búið að modifya þeim og það er síðan búið að segja til það að þessi skrá sem var breytt á að fara inn í gagnagrunnin í næsta committi. Síðan höfum við þrjú svæði verkefnis í Git og þá höfum við í raun Git directoryið eða repoið sem að lifir í sömu möppu og verkefnið okkar og er sem sagt mappan heitir .git og punktur þýðir í raun að mappan eigi ekki að sjást almennt, þetta er svo punktur public.html mappan á heimasöðan ykkar, hún ætti almennt séð ekki að sjást, hún ætti ekki að, en hún er svona kerfis directorya sem að inniheldur þá allt local repoið. Síðan höfum við staging area og það er bara eins grá í þessu repoi í Git folderinum sem geymir upplýsingar um hvaða skrár eigi að komitta næst og síðan höfum við working directoryið sem er í raun checkout út úr þessum gagnagrunni. Þannig að við erum þar með einhverja ákveðna útgáfu að þessum við erum að vinna með og við erum með það í möppun okkar og við erum að breyta því og við erum síðan að fara komitta því inn. Þannig að þá höfum við í raun þetta working directory sem er með skrárnar okkar í og síðan segir við, ég er búin að vinna í einhverju, ég ætla að stagea breytingarna mínar, þannig að ég set þar yfir á staging areað og þegar ég er búin að gera það kannski við 2-3 eða allar þess, öll þau skjöl sem ég ætla að setja inn í gagnagrunnin, inn í Git repoið, þá committa ég saman þessum skjölum sem búa þá til nýja útgáfu í gagnagrunnum.
og síðan getur ég tjekkað út einhverja ákveðna útgáfu og þá verður sú útgáfa til í working directory-unu og ég get breytt henni. Og þá verður til eitthvað svona git verkflæði sem þá þetta. Við erum með eitthvað verkefni, það á einhverjum tímapunkti, ég tjekka út, ég breyti skránum í working directory-unu, ég stage þeim á staging area-ið, ég commita, færi þær úr staging area inn í git repo-ið og svo framvegis. Ég breyti einhverjum nýjum skjálum, ég stage þeim, ég commita þeim sem nýrri útgáfu. Og þannig hægt rólega að búa til einhverja útgáfusögu yfir verkefnið okkar. Git hefur margar aðgerðir sem leifir okkur að vinna með repoið okkar og tengjast öðrum repoum og sækja gögn og svona. Og það höfum við gegnum svona CLI, Command Line Interface. Og þetta er bæði gott og slæmt. Og þetta er gott að ég leiti að við höfum aðgang að öllum aðgerðinum þarna. En þetta er slæmt að ég leiti að þetta er svona texta-based viðmót. Og maður þarf að vita nákvæmlega hvað maður er alltaf að gera. Og það getur verið mjög auðvelt að verða svolítið ringlaðar í því hvar er ég, hver er staðan og skrám sem ég er með. Og það er hægt að sækja svona GUI tól sem eru þá svona graphical user interface, en ég mæli sterklega með því að prófa sig áfram með þessa grunnhegðun í Git án þess að nota á svona tól, af því að þá byggjum við alltaf upp þennan grundvallar skilning á því hvernig við tengjumst við repo, hvernig við sækjum skjöl, hvernig við breytum skjölum og hvernig við síðan committum skjölum inn í repoið. En til þess að setja upp git þá þurfum við að sækja þetta forrit og það er að sækja það hérna á gitsem.com. Þannig að við ætlum að sækja það hérna, þá er hérna fyrir þau okkar sem eru á Linux, þá er þetta nota viðkomandi pakkakerfi og í mörgum Linux distróum er í raun git uppsett og fyrir Mac er þá bara byrjar að downloada hérna fyrir mig og sama fyrir Windows. Þannig að við fáum bara einhvern exe-skjal sem að við keyrum og setjum upp git. Og síðan fylgjum við hérna leiðbeiningum þar sem við þurfum að fara í gegnum og setja upp einhverjar setja upp einhverjar stillingar sem að stýrikerfið, viðkomandi stýrikerfi byrjar um. Hérðu, ég má hætta þessu. En þá er raunin þetta, hvernig búum við til git repo? Þá finnum við þann stað í tölunum okkar sem við ætlum að vera með möppunum okkar. Þá er ég hérna, ég nota iTerm og iTerm er raunin annar client á Mac til þess að nota þess að búa til svona skil og opna svona command line interface. Hitt er í raun terminal. Okkur er ekki hérna. Sjá. Þetta er terminal. Þannig að þetta lítur svona út í raun ef að það reyndar aðeins öðruvís hérna þegar ég er með annað þema líka. Og þetta er það sem er ef að það er ekki búið að setja upp eða stilla neitt á Macca. Þá lítur það svona út, ég gert hérna ls til að sjá hvað er í gangi sem eru raun listar í directory-unni sem við erum í. En ok, ég er satt hérna, ég gerir list, ég er í heima directory-unni minni sem er þetta, þessi tilda hérna. Ég ætla að fara á desktop. Ég get sé hérna er fyrirlestum frá því áðan og fyrirlestrar sem ég hef verið að gera og ég ætla að búa hérna til nýja möppu sem heitir verkefni. Ég fer inn í hana og hún er núna tóm. Það er ekkert inni. Ég gert þetta setja punktur til þess að vera í sömu direktóri. Alla vegna. Og ég ætla núna að gera hérna code punktur sem opnar Visual Studio Code í þessari möppu. Og ég ætla núna að gera hérna nýja skrá og hún á að vera hérna eitthvað HTML sem verður index.html og CSS sem verður styles.css style rename í styles. Ok, þannig að núna skoði ég aftur, ég sjá það hérna, en núna er ég komin hérna með þessar tvær skrár.
nú erum við búin að segja, ok, cool, ég komið fyrstu útgáfa verkefnum mínu, ég ætla að búa til nýtt repo. Sjá, lókum þessu. Og þá keiri ég aðgerðina git init, sem er býr til git repo í þeirri möppu sem ég er. Þannig ég geri git init, initialized empty git repository in, users, osk, desktop, verkefni, git. Þannig þá er búið að búa til þessa hérna directory. Þannig ef við notum núna, þess að skrifum ls, þá sjáum við bara möppunar, en ef við gerum al, sem segir allar í lista, þá fáum við þessa möppu hérna, og ég get sérst farið inn í þessa möppu, og hérna er eitthvað alls konar inni sem við ættum ekki að vera fikt í, en þannig er í raun lokal útgáfun af gagnagrunninum okkar. Svo er ég sérst með skjel hérna sem heitir ZSH, C-shell, og ég er með ákveðið hérna þema sem að tengist inn í Git og segir mér í raun að ég sé núna á master bransinu sem við sjá eftir, þannig að þetta hérna bættist við eftir ég kerði Git init, þannig að þá pikkaði skilin mín upp að ég væri og þá veit ég í raun að ég er inn í einhverju ákveðinu möppu og hún er í raun með eitthvað Git repo og ég er á einhverju ákveðinu bransi. En þannig að núna erum við búin að búa til þessa Git möppu og þá getum við í raun að klóna þetta en við gerum þá eftir að því að fyrst ætlum við í raun að breyta einhverjum skrám. Þannig að núna erum við í raun með skrár í verkefninu okkar sem eru í raun tvær skrár sem eru untracked af því að það eru hvorki unmodified af því að það hafa aldrei verið bætt, þeim hefur aldrei verið bætt við Git gagnagrunninn. Það eru ekki modified á sömu ástæðu og það er ekki búið að segja að það voru breytingar eða það voru í raun untracked og það er að state þeim, heldur eru það bara untracked, það eru í raun ekkert af þessum þremur hérna. Þannig að núna þurfum við einhvern veginn að breyta því. Þannig að við þurfum að einhvern veginn að adda þessum fælum í staged og þá getum við séð í raun nota git status til að sjá hver statusin er á skránum hjá okkur. Þá segir git okkur, við erum á bransinu master, það eru engin commit, það er ekki búið að commita neinu í git gagnagrunnin og git sér í raun untracked files, það er hérna index.html og style css nothing added to commit but untracked files present, use git add to track. Þannig að núna í raun viljum við færa þessa skrár okkar hérna úr þessu yfir í að vera staged og þá notum við git add til þess að færa þessa skrár úr þessa stöðu, þannig að við þurfum að segja git add index, git add styles og þá getum við aftur keitt git status og þá segir hérna no commit yet, changes to be committed, new file, index.html, new file, styles css. Þannig að þá eru við búin að færa þeir yfir í að vera state, þannig að núna eru það tilbúin til þess að fara inn í nefnum gagnagrunn hjá okkur. Svo getum við athuga hvaða breytingar eru. Það eru engar breytingar að þetta er nýtt skjal, þannig að við getum séð eftir þegar við gerum breytingar á því. Sjá, skoðum git ignora eftir, en git commit sem sagt færir allar þessar skrár úr staged yfir í commit sem geymt er í git. Þannig að þá búum við til svona einhverja einingu sem er git commit sem er í raun allar þessar skrár ásamt einhverjum skilabóðum um það hvað við vorum að vinna í. Þannig að við þurfum að gefa upp eitthvað commit message, þannig nú segir við git commit, þá opnar það hérna sjálfkrafa þann editor sem ég er með skilgreinda sem er vim og þá ætla ég að skrifa bara hérna eitthvað fyrsta útgáfa t.write, t.quit og þá er ég sér að búi núna að búa til commit og ég er búin að bæta þessum skjölum við git gagnagrunn, þannig þá getur ég gert git status on branch master, nothing to commit, working tree clean. Þannig að núna er raun búið að bæta þessu við. Og við getum í staðinn fyrir að opna þennan hérna editor, þá getum við gert bandstrik M og skrifa síðan commit message okkar þarna eftir, þá getum við gert allt í einu. Ok, þannig að núna getum við unnið aðeins áfram með þetta. Þannig að núna er við raun komið með þetta og við ætlum hérna að fara inn á finna hérna hvað er áttu minnsta þetta er fljótlega að gera þetta hérna taka þetta
sjá hvað er hinn editorinn okkar, hann er hérna, við maður skipta þessu út og já já, halló heimur, og við ætlum að gera hérna link rel style sheet rev style css svona, og við ætlum að segja hérna HTML body font size 18 pixlar body background color pink svona og gerum hérna opnum þetta, staðfyrstum, þetta lítur rétt út fyrir okkur ok, er eitthvað bila hérna style css background background ok, flott þannig að þá erum við núna búin að gera breytingar í báðu, þannig að nú gerum við git status þá fáum við núna að þessi skjöl eru modified út af því að þau voru trökkuð af git en nú er búið að breyta þeim einhvern veginn en nú býður git mér að búa til nýja útgáfu þar sem að ég er með þessa breytingar þannig að við getum sagt hérna git add punktur þá ættir það bara öllum breytir það við öllum breyttum skjölum og git status þá er búið að bæta þeim hérna við nú ætla ég að committa þessu og ég ætla ekki að fá opna editorinn, ég ætla bara að segja hérna bætti við grunn HTML og CSS þá erum við búin að committa þessu núna inn í hérna git gagnagrunni og þá er þetta svona sem kemur kannski fyrst upp þegar maður er að byrja nota git er að skrifa þessu commit message það getur verið svolítið erfitt að þegar maður veit ekki hvað var og oft verður þetta eitthvað svona punktur ASDF bla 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 eitthvað svona wow, gott þau er en það getur verið sem sagt gott að beita sér eins mikið og maður getur að því að vinna í einum hlut í einum og setja sér bara eitthvað markmið nú ætla ég að stíla til hausinn á síðunni ég ætla að vinna í því, ég ætla að reyna að takmarka mig við það að gera það, ég ætla ekki að verða sidetracked og fara að vinna í einhverju öðru í leiðinni ég ætla bara að vinna í því og þegar það er búið þá ætla ég að committa því og ég ætla að setja commit message vann í hausnum eða þú veist, útfærði hausinn á síðunni committa því, þá verður allt það þar saman og önnur regla er að spurja ef að ég applya þessu committi þá mun hvað gerast þá mun ég bæta við nýju falli við foo refactora hvernig við höndlum bar eða eitthvað svona þannig að það er raun þetta ef einhver annar keiri þetta commit þá mun það útfæra haus bæta við lista eitthvað svona af því að síðan þegar þið farið að alltaf fara tilbaka og eina sem þið sjáum eru commit sem eru ASDF, ASDF alla leiðina aftur í söguna þá verður svolítið erfitt að lesa sig og sjá hvar kom buggurinn upp þannig að núna ætla ég sem sagt, að láta sem svo að þetta er komið hérna eitthvað verkefni og ef ég fer núna eða ef sem bara geyma það þannig að við setjum þetta yfir GitHub en síðan getum við sett fjarlægt skrár með GitRM og ástæðan fyrir því að við viljum gera það frekar en að eyða bara skráni er svo að þetta er raun hérna lagar innan Git hvernig skráin er af því að við hendum henni bara og við síðan þá sér Git það bara hvað að heyrið það vantar skrá hérna þá veit Git ekki að það var okkar einlægi ásetningur að eyða þessu skjali en við Git veit að við notum Git RM og sama ef við ætlum að færa skrá af því að færa skrá er eins og að eyðinni og búa til nýja ef við segjum Git MVAF þá veit Git að við vorum í raun og veru að fara að færa skrána síðan getum við nota git log til að gefa okkur lista af þessum committum sem við hefum gert og það koma seinustu committin í öfugri tímaröð og við getum nota margar breytur til að stilla hvað við sjáum en ef við notum hérna git log inn í git verkefni þá sjáum við þessi tvö commit sem ég gerði þá er þetta hérna nýjasta og þetta er fyrsta ef við síðan kerjum hérna git log p2 þá sjáum við committin ásamt því að sjá breytingarnar þannig að þá sjáum við hérna þetta bætti við grunn HTML
í raun fjarlægði HTML og bætti við þessu hér. Svo getum við haldið áfram hérna ítt og enter. Það fjarlægði hérna CSS í skránni style CSS og bætti þessu við. Og hérna eru svona fleiri leiðir til að skoða í raun þessa commit sögu. Síðan þegar við erum í raun að vinna í Git og sérstaklega þegar við erum að byrja, þá gerum við oft mistök. Og við höfum nokkra leiðir til að leiðrétta, en við þurfum að passa að skemma ekki. Og þá, þú veist, að skemma er í raun ef við notum eitthvað sem heitir force, þá er það í raun oft leið til þess að tapa vinnu. En við getum til dæmis hafa ætlað að bæta við gera hérna breytingar but takki. Ok, og skoðum hérna, það er eitthvað breytingar git add index html git commit, gerum þetta svona git commit bæta við takka og svo sjáum við hérna ó nei, style CSS áttu líka fara með, ég gleymdi að bæta því við og þá getum við notað amend, þannig að þá erum við með þetta hérna sem við erum búin að keyra, síðan föttum við það þegar við keyrum aftur git status eitthvað gleymdist, þá getum við bætt við skjálum sem vantar og gert svo git commit amend og þá er það hérna aftur, það er bara sama, bæta við takka og núna erum við búin að bæta þessu við, þannig að við erum bara með eitt commit þar sem þetta tvennt var, þannig að við þurfum ekki að búa til commitið, committaði inn og búið svo til nýtt commit sem var við ups, gleymdi CSS fyrir takka, heldur gátum við að amenda committið sem við vorum að vinna með. Síðan ef við ætlum að við erum búin að bæta ykkur við og við ætlum ekki að bæta því við, þá getum við fjarlægt það úr stage og þá getum við nota git reset, þannig að við erum að vinna hérna eitthvað í þessu git add punktur, en þannig að núna erum við, já, ég er að setja notaðan gst sem er alias sem ég er fyrir git status, þannig að núna fórum við úr því að vera með styles stageað yfir að vera með aftur bara unmodified, getum haldið áfram að vinna í því og síðan bætti við aftur þegar við ætlum að við erum búið með virkninu okkar. Síðan getum við hætt við alla breytingar í skjali og þá er þetta hérna, við byrjuðum á einhverju og það bara gengur mjög illa og við viljum bara byrja aftur, þá getum við gert git checkout --, skráanafnið, en þetta munir raun þá breyta skjalinu í upprunalegu útgáfuna í seinasta committi og við munum í raun og veru missa alla breytingar sem við gerðum, þannig að þetta er svona, þetta er aðgerð sem að eyðir gögnum hjá okkur. En skulum taka 7 minútna pásu til 16:40.